Preghiera E non posso più soffrire Sei più bella di tutte le stelle lassù Mentre tu sorridi ti chiedo perdono E di nostalgia mi fai morire Ti ricordo seduto sulla panchina sotto il melo A guardare le rose Mentre per strada una zingara vendeva la fortuna E la sera mi confidavi segreti e pensieri parlando alla luna Amore lontano l'inverno è tornato con la pioggia che scende Le rose ormai sono sfiorite sotto il melo senza foglie E il mio cuore grigio come questo cielo